ค่ะ สวัสดีครับ Nyi pawˆ teˇ pawˆ le. Nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shehˍ htaˇ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ le pa haˉ a ciˉ g'a hpuˇ ve le, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, YouTube hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve le. Laˇ haꞈ luˇ e naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, saꞈ ca hk'a bon le. Nawˬ refresh te heꞈ e le. Eˬ, le kaˇ oˬ le naˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le, a sheh teˇ hkui. Yaꞈ nyi ngaˬ oˇ ve Facebook hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ laˇ leh le, hk'e te leh awˬ laˇ haꞈ k'awꞈ gu te leh hk'a peuˬ hk'a shuˍ cawˬ tawˆ e peuˬ ve law teˇ kaˬ le le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ chi hk'e teˇ te laˇ ngaˬ maˇ hto hto e te le. Maˇ hto laˇ laˇ te leh hk'e te ve htaꞈ pa taw hk'e k'ai ve naˉ le, loꞈ e maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve naˉ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le naˍ, k'awꞈ kaˇ daꞈ oˬ laˇ le, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Nyi pawˆ teˇ pawˆ naˉ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ le, nyi pawˆ teˇ pawˆ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Taˇ beuꞈ laˇ mehˍ le. Caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ nehˉ hui dawˇ a ve hk'e teˇ maˇ hpehꞈ le. Dawˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Saꞈ ca hk'a bon leh le na hk'a bon htaꞈ taˇ baˬ laˇ le. Chi teˇ hkui teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haꞈ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ k'o hk'e taˇ baˬ laˇ ceˇ mehˍ le. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh hiˍ laˇ ve law. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh hiˍ laˇ ve law ceˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawˇ naˇ ve mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, baˬ laˇ oˬ leh dawˇ leh le yaꞈ shehˍ oˬ, k'aˇ k'aˇ htaw htaw teˇ te chehˇ leh le. Nyi haꞈ hiˉ chi hkawꞈ g'a taˆ la awˬ lawn le. Yaꞈ shehˍ htaˇ law k'o awˇ ha ngaˇ ha g'aˇ gaˬ oˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ laˇ mehˍ awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a laˇ le. Hpaˇ eˍ naˆ eˍ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Le ngaˬ huiˉ ma hk'e le aˉ poꞈ huˉ gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te le saꞈ ca hk'a bon a teˇ ceh te beuꞈ gaˇ k'o saˍ laꞈ ma caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ ma na hk'a bon a caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ Messenger hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le oˇ hpawˇ kaꞈ le. Hpawˇ haꞈ yuˬ a ve yoˬ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ huiˉ ma hk'e le le teˇ ceh te beuꞈ gaˇ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve. Chi teˇ hkui hk'e nyiˇ ehˍ leh nawˉ e ve cawˬ ve le. Nyiˇ ehˍ leh nawˉ e ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ le le leh awˬ hk'e dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ ceuˬ law k'o le, teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui g'a ga vuiˬ vuiˬ a laˇ ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ meh aꞈ le, a ciˉ ciˉ g'a taˍ ve mehˍ le, maˇ jaˇ mehˍ a ciˉ ciˉ g'a ve chi awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ bon g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ leh awˬ hk'e le, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a naˉ ngaˬ hteˇ hkawˇ k'oˆ law k'o hpiˆ ka ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le ga piˇ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ leh g'a ga vuiˬ laˇ ve le. Teˇ nyiˇ ha k'oˆ hpaˆ hk'e tawˆ e yoˬ naˉ, tawˆ e yoˬ law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, chaw maˇ jaˇ sheˍ law le, chi hk'e le maˇ cawˬ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Kaˇlaˇ miˬ chaw kaꞈ shaˍ paˆ le. Laˇ miˬ paˆ oˬ ve chaw kaꞈ heuˆ gaˇ law k'o le, Maˇ miˬ paˆ oˬ ve chaw kaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ miˬ paˆ oˬ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ le mehˆ kaꞈ saˍ laꞈ lehˉ tuˇ k'aꞈ naˉ yawˇ ve awˬ meh jawˬ e le, awˬ meh jawˬ e le oˇ ve aꞈ. Yawˇ geh ca yuˬ hpehꞈ le maˇ g'a hpu piˇ heꞈ le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ Maˇ miˬ paˆ oˬ kaꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ saˍ ca hk'a bon le. Hk'e te leh a, a lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ k'o saˍ ca hk'a bon a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ mehˍ saˍ laꞈ, Saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve teˇ shawˉ teˇ shawˉ e veuꞈ a laˇ ve k'oˆ ma. Awˬ le, yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ k'ai vuiˇ jaˇ oˬ mehˍ le, k'ai vuiˇ jaˇ oˬ le. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ le, ngaˬ huiˉ ma hk'e le te veuꞈ gaˇ law k'o le, awˬ ceh te veuꞈ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ a le. Aˉ poꞈ chi awˬ caꞈ piˍ lonˉ le, awˬ caꞈ piˍ lonˉ. Awˬ lawn teˇ pawˆ te awˬ lawn teˇ pawˆ te ve chi awˬ hk'e, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ oˬ yaˇ le. Hk'e k'o hk'e heuˆ gaˇ ve chaw k'o hk'e, g'a vuiˬ laˇ hpehꞈ ve le, laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui gaˬ la ve chaw, กดไลค์ กดแชร์ te g'a te laˇ tuˬ ve taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Awˬ ha g'a hpaˆ taˆ la law mehˍ le, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ maˇ heˆ, Facebook fan page le. Teˇ hkui tcuhˉ lawˬ daꞈ le, Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la oˬ le naˍ le. Kaˇ daꞈ oˬ, cehˬ daꞈ oˬ ceˇ le, laiˉ g'a naˍ laˇ ve le. Awˬ hk'e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. YouTube hpawˇ teˇ ha leh ngaˇ g'aˇ taˆ la oˬ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ pa haˉ cawˬ ve le, yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ le pa haˉ tcuhˉ cawˬ la leh, yaꞈ sheh teˇ pawˆ jehˇ heˍ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le, yaꞈ sheh teˇ g'aˇ tiˉ leh naˉ, teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ le, nyiˇ g'aˇ le. Yaꞈ sheh teˇ g'aˇ tiˉ le. Maˇ suh chi hpaw nyi le, โทรศัพท์ hk'aw, โทรศัพท์ hk'aw hpaw nyi heˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve lehˬ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. Chi teˇ hkui ngaˇ ha lehˬ nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la oˬ law. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ haˉ le hpu daꞈ chehˇ ve le YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve hpawˇ lo kaꞈ teˇ haˉ le le hpu daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ law le Facebook hpawˇ kaꞈ aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ ceh yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hk'oˆ shaˍ k'o, nyiˇ hk'oˆ shaˍ law k'o hk'e free free ส่ง laˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ free free ceh maˇ heˆ, hk'aˇ suhˍ maˇ g'awˆ k'oˆ ve te ve k'oˆ piˇ law le. K'awꞈ kehˉ k'ai ve, teˇ hk'oˆ ve nyiˇ ha ngaˇ chi le ngaˇ ha baꞈ naˉ nyiˇ hk'oˆ k'o yaꞈ hk'aˇ feu hpu maˇ g'awˆ le, feu hpu maˇ g'awˆ. Teˇ hk'oˆ ve teˇ law k'o hk'e feu hpu g'a g'awˆ ve law le, g'a g'awˆ cawˇ ve law. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve mehˍ teˇ hkui tiˉ kaꞈ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ laˇ oˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ ha pa kaꞈ le, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ chi hkawꞈ nyi yoˬ le, yaꞈ nyi awˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ chi nyiˇ hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ lehˬ saˍ laꞈ ca hk'a bon รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Nawˉ awˬ ma mvuhˇ miˬ hpawˇ te leh awˬ hk'e Laˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ la taˍ ve le. Mvuhˇ haw gawˬ lehˬ ve naˉ neˬ le, teˇ maˬ yaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ yaꞈ la leh awˬ hk'e, ma mvuhˇ miˬ te leh Laˇ miˬ te leh Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh hk'e ngaˬ hui laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ le, Andaman hpawˇ le, mvuhˇ htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh awˬ hk'e Aoˬ htaiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ loꞈ la ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e, htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ ve yoˬ law ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te leh awˬ hk'e, laꞈ tcuhˍ haˉ ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, teˇ hkui tiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ htoꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ le. A ma te le k'o tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, iˉ kaˆ yaꞈ la la ve naˉ le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh miˬ paˆ ve awˬ hk'aˇ suh yaꞈ la ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, suhˉ pawˍ 17 nyi taˍ ve yoˬ le. Suhˉ pawˍ hkawꞈ nyi te leh 21 nyi hk'a gaˬ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ yaꞈ leh mvuhˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ leh awˬ Htaiˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve le 17 nyi taˍ leh 21 nyi le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ chaw nawˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ moˍ awˬ peu veu laˇ leh le, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e k'o suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi 17 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la leh awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ chi hk'e te chaꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e shu chaꞈ g'a mehˍ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon chaꞈ nyi tehˆ nyi mawˇ nyi g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, a ciˉ รายงาน piˇ le awˬ hawˉ hpawˇ awˬ lawˉ taˍ taˍ laˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ teˇ taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw Andaman tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo chi awˬ hk'e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˉ le Andaman tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ shu miˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hpawˇ chi awˬ hk'e กระบี่ ตรัง leh สตูล hpawˇ chi awˬ hk'e 40% hk'e ceh cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui อ่าวไทย hpawˇ lo k'o le 40% cawˬ ve ceˇ mehˍ. อ่าวไทย hpawˇ lo k'o kaꞈ นครศรีธรรมราช le พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, g'uiˬ baˇ teˇ miˆ te leh nyiˇ miˆ hk'a gaˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e shaˍ tiꞈ hk'a lehꞈ te ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o kaꞈ 40% hk'e cawˬ ve law le. Htaiˇ miˬ awˬ k'aw tcuh teˇ taw kaꞈ 40% te leh awˬ hk'e กรุงเทพ awˬ paˇ awˬ hkui kaꞈ 40% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo awˬ na hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ teˇ taw law k'o awˬ hk'e 100 ve 60% te maˇ cawˬ ve law mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve co hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ le, co hpawˇ 100 ve 60% cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te le, หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร มุกดาหาร leh นครพนม chi teˇ taw law k'o, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ hehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ hkui k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 100 ve 40% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o 40% ve chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ ti le teˇ kaꞈ teˇ ti law le maˇ awˬ ve จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน leh จังหวัดพิษณุโลก teˇ taw hpawˇ ceˇ. Hk'e k'o le suhˉ pawˍ 17 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 80% hk'e mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh laˬ kaꞈ laˬ hehˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o hk'e piˍ pa puiˉ a ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw laˬ ve kaꞈ le. Mvuhˇ haw hk'aˇ hk'a suhˍ piˍ pa k'ai ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 19 nyi taˍ leh 21 nyi awˬ hk'aw lo chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o yaꞈ nyi a lo nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon. Le yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ k'oˆ ma, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, hk'e te leh yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. Aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ dawˇ paˇ awˬ ca chehˇ naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le hk'e te leh, aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. Oˬ le, aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ pawˍ chehˇ a ve k'oˆ law saˍ ca hkaˇ bon. Iˉ kaˆ htuꞈ leh yawˇ oˇ aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ pawˍ juˇ k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ aˬ miˍ pawˍ ve law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve law teˇ nyi le le mawˬ chehˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, aˬ miˍ cehˬ awˬ hkuiˉ pawˍ suh iˉ kaˆ iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ paˇ awˬ tcuhˍ caꞈ taˇ k'ai le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˍ cehˬ, daˆ aˬ miˍ cehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e shu te ve pa taw leh awˬ hk'e, aˬ miˍ teˇ pawˆ pawˆ yawˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ ve maˇ daꞈ law k'o, aˬ miˍ chawˆ la ve naˉ nyi le. Hk'e k'o luˬ ve shiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ bon daꞈ heˍ le, shu mawˬ mawˬ law. Yawˇ aˬ miˍ chawˆ a le, oˇ iˉ kaˆ hk'aw paˍ keu a laˇ ve htaꞈ le hk'e te leh cawˬ yuˬ leh oˇ ve kaꞈ ga piˇ paˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'e te pawˆ ga k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ chawˆ k'ai la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi cawˬ yuˬ leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve awˬ g'awˬ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ naˉ yaˇ nehˬ ehˉ le, liꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh haꞈ shaˉ k'ai oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tawˇ kaꞈ yaw g'a la oˬ ceˇ. Yawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ k'o naˉ le. Peuˬ laˬ ve laiˉ nyi kaꞈ le, chi hk'e le g'a mawˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ mawˇ awˬ k'aw ji teˇ taw naˉ, kuˉ hteˇ leh awˬ paˇ awˬ hkui teˇ taw chi hk'e iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw le, yawˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, juˇ k'ai juˇ laˬ ve pa taw leh meuˇ gaˬ k'o hk'e luˬ ve shiˉ ve g'a hkanˍ caˇ ve le chi hk'e k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'e ve iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ g'uiˬ le, aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ pawˍ tcuhˍ caꞈ taˇ k'ai le. A loˍ maˇ cawˬ teh tehˬ law k'o taˇ k'ai maˇ k'ai kaꞈ daꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, iˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ chawˆ ve awˬ lawn le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, shaˍ taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ leh iˉ kaˆ chaw teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ le. Le teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a pehˬ chehˇ ve le aˬ miˍ leh iˉ kaˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ nyi a nyi le. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ jaˇ a ve aˬ miˍ hk'aw aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ pawˍ a ve caˇ cawˬ naˍ le aˬ miˍ teˇ hpaˍ chawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve shaˍ taˇ le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ti chi hpehꞈ kuiˬ awˬ ti htawˇ kaꞈ le shaˍ caꞈ hkaˇ bon a ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ ti htawˇ kaꞈ le จังหวัดอุดร hpawˇ k'o ภาคอีสาน hpawˇ k'ai la le, mvuhˇ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh hk'e k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw chaw yaˇ kaꞈ a naˍ pehˇ jaˇ law k'oˆ ma shaˍ caꞈ hkaˇ bon a le. Yaꞈ nyi kaꞈ a lo le TikTok awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ clip video te keu a ve maˇ heˆ law กล้องวงจร awˬ hk'aw lo mawˬ leh yuˬ keu ve ceˇ. A ma shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui chaw le maˇ nawˇ maˇ hteh paˍ leh mvuhˇ a laˇ ve chi kaꞈ le awˬ suhˍ caˆ awˬ to hk'aw le kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ caˍ piˇ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ a laˇ mvuhˇ e ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o awˬ suhˍ caˆ leh uˉ nawꞈ nehˇ awˬ hk'aw lo haˆ caˍ piˇ maˇ gaˬ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ k'ai maˇ gaˬ law k'o kaꞈ hpiˇ kaˍ le อัมพฤกษ์ อัมพาต teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la le. Bon maˇ daꞈ ve law k'o awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ le. Chi ve chi awˬ hk'e ca k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ suhˍ nehˬ ve cawˬ ve, awˬ suhˍ mvuh ve cawˬ ve le. Awˬ suhˍ mvuh leh awˬ suhˍ nehˬ ve chaw chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e shu law hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o awˬ suhˍ mvuh a ve chaw maˇ suhˍ ve kaꞈ cawˬ. Awˬ suhˍ nehˬ ve chaw maˇ suhˍ ve kaꞈ cawˬ. Maˇ suhˍ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a faˍ le. Naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ naˉ. Naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ ehˍ te leh awˬ hk'e mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca gaˆ g'awˆ leh awˬ hk'e laꞈ tcuh laˬ haˉ teˇ pawˆ tiˉ cawˇ ehˍ te tu a k'o le. Oˇ hk'e te tu a law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ nehˬ ve chaw law k'o kaꞈ, laꞈ tcuh laˬ haˉ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ te leh awˬ hk'e viˇ ehˍ te leh paˍ dawˆ e ve le, k'a boˆ e ve oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ ve. Hk'e k'o awˬ suhˍ mvuh ve chaw kaꞈ oˇ hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ le hk'aˆ paˇ awˬ suhˍ kaꞈ สถานีอนามัย mehˆ k'o hk'e โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e teˇ cawˬ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ mvuh ve laˇ awˬ suhˍ nehˬ ve oˇ chi kaꞈ tehˆ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. A hk'aˬ le ca tehˆ nyi kaꞈ hpu teꞈ chiˉ kaꞈ hpu maˇ peuˬ hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te tehˆ nyi cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui tawˇ pa haˉ leh awˬ hk'e awˬ suhˍ nehˬ ve a naˍ cawˬ law k'o le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve, awˬ suhˍ mvuh ve cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve oˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui sa tanˇ chi teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve hk'e k'o chi a chi teˇ hkui ve nyi le. Yawˇ mui leh awˬ hk'e caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve heˆ le nyi nyi k'o yawˇ ve. Hk'e k'o hk'e te caˇ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˇ peuˬ leh tu a ve te ve naˉ. Hk'e k'o tu a te ve pa taw leh awˬ hk'e, tu a te ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ ve le teˇ pawˆ teˇ pfuhˍ e ve naˉ oˇ hk'e ve, teˇ pawˆ teˇ tawˬ, teˇ pawˆ teˇ oˇ hk'e te k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ yaˇ a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh, shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ taˍ naˍ ve maˇ k'oˆ le, mehˆ muiˬ ve maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ muiˬ ve maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ naˍ ve maˇ k'oˆ le, oˇ hk'e ve k'ai laˇ law k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ shawˉ meuˇ a laˇ law k'o, ca tehˆ nyi cawˇ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ viˇ ve, oˉ k'oˍ muiˬ ve oˇ hk'e ve naˉ hk'e ca k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui suhˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ nehˬ ve a naˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve, chi ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ taˇ caˉ daꞈ ve le, awˬ suhˍ caˆ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw leh awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e suhˍ hk'a dehꞈ bawˆ g'a k'ai g'a chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a lehꞈ maˇ lawꞈ law k'o ca hpehꞈ puiˉ ve mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve a pa taw awˬ suhˍ caˆ teˇ g'uiˬ le, awˬ hk'aw i jaˇ ve kaꞈ cawˬ naˉ, awˬ chu cawˬ maˇ jaˇ leh le, maˇ heˆ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e awˬ suhˍ mvuh jaˇ ve le, oˇ hk'e ve ca cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ suhˍ chaw mvuh jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ, nehˬ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ shaˍ, chi hk'e bon mehˆ kehˬ g'a ca k'awꞈ keu ve le ngaˬ kaꞈ le. Mehˆ kehˬ ca yuˬ ve a ve le. Chi beuꞈ teˇ co ve le. Teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui mehˆ suhˍ yehˇ jaˇ ve naˉ, mehˆ suhˍ yehˇ ve chi awˬ hk'e, mehˆ suhˍ yehˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ peuˬ ve chi kaꞈ, chi teˇ hkui a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ mehˍ le. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ law le. Mehˆ caˆ yehˇ jaˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ loꞈ e ve hk'e hk'e mehˆ caˆ yehˇ jaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ ve maˇ heˆ k'o computer nyi ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui computer nyi ve kaꞈ, awˬ baˉ le mehˆ g'uiˇ baˉ oˇ hk'e ve kaꞈ, awˬ g'uiˇ maˇ hti jaˇ tuˬ ve kaꞈ g'a keu cawˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o le shu oˇ hk'e k'oˆ a ve le, saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ naˉ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e te k'oˆ a ve hk'e k'o, hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e computer ce k'awꞈ nyi mehˍ le, โทรศัพท์ k'awꞈ nyi ve naˉ, taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui hpu chehˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw awˬ suhˍ nehˬ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, mvuh jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a tehˆ nyi chehˇ ve naˉ le, oˉ k'oˍ meuˍ ve le, oˉ k'oˍ naˍ ve, chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o g'a ca tehˆ nyi ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ chi le tcuhˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bawˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ leh le a naˍ โควิด chaw teˇ geh pawˇ hpehꞈ a laˇ k'o naˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Nyiˇ yaꞈ teˇ geh kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve law le. Hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ faˍ ve chi kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh ve, naˆ kaꞈ อนามัย keu ve chi kaꞈ htaꞈ laˇ g'a ve. A ma te le k'oˆ k'o le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ mawꞈ k'aw hpawˇ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ, shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw laˬ ve le. Oˇ hk'e te pehˉ daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ faˍ ve kaꞈ, i a heˍ law ceˇ shaˍ chi hk'a bawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si chi teˇ hpaˍ chaw le, teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'oꞈ juˇ a k'o, tcuh yehˇ a naˍ laiˉ ceuˬ le i ve awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ faˍ g'a ve. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o chi ve โควิด chi kaꞈ ca hkui daꞈ ve yoˬ le. Le tcuh yehˇ naˍ leh โควิด kaꞈ hk'a shuˍ leh le, hk'a shuˍ te naˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ โควิด hpehꞈ ve toˉ k'o yawˇ la chehˇ oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le a naˍ โควิด kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le, สปสช. hpawˇ naˉ le ngaˬ hui กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve le chaw mawˇ กลุ่ม 608 k'oˆ ve, teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, hiˉ ha pa peuˬ k'o, peu eˬ ve yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui ca juˆ faˍ hpehꞈ oˬ ceˇ. Le nawˬ hui chehˇ taˍ ve สถานีอนามัย le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui k'ai leh ca juˆ faˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chaw ngaˬ hui na g'a leh naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ juˆ faˍ ve law k'o, faˍ g'a ve teˇ a naˍ yoˬ le. Hk'e te leh, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ le awˬ ku chiˆ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma kaꞈ chiˆ naˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o โควิด laiˉ g'aˇ k'oˆ ve โควิด hpehꞈ ve awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˍ ve hk'e taw kaꞈ maˇ naˍ jaˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ a le awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o le โควิด hpehꞈ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve pehˉ daꞈ k'ai ve chi le g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ceˇ saꞈ chi hk'a bon le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chi awˬ teˇ maˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e chaw a shaꞈ 50 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o ประกันสังคม te kaꞈ shu a hk'e le juˆ laˇ ve law le. มาตรา 33 leh 39 chi nyiˇ moˍ law k'o le juˆ laˇ ve mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 k'o hk'e 50 hk'awꞈ gaˬ ve ngaˬ kaꞈ nyi hk'awꞈ 50 hk'awꞈ piˇ a leh juˆ laˇ law. A hk'e le juˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vuiˬ cuˇ e kaꞈ hk'aˆ teˇ k'o maˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e a naˍ hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve leh hk'e chaw le พิการ teˇ hpaˍ le oˇ hk'e ve a hk'e le juˆ laˇ ve law le yawˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a ve chaw k'oˆ chehˇ naˉ พิการ le. Hk'e k'o hk'e chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui a naˍ hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chaw hk'e k'o hk'e chaw ความดัน เบาหวาน chi hk'e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ juˆ laˇ ve law le yawˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi 16 nyi awˬ hk'aw lo saꞈ chi hk'a bon a, a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn laiˉ lawn cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi chi le บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ taˍ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ chi yaꞈ nyi chehˇ nyi g'a ve le, tehˆ nyi g'a ve, chehˇ nyi g'a ve le, chehˇ nyi g'a ve chi g'a-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ nyi ve chi nawˬ ve ข้อมูล le cawˇ-oˬ mehˍ, nawˬ ve ข้อมูล biˇ-oˬ mehˍ, gu kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ hto laˇ ve le. G'a-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, g'a-oˬ k'oˆ ve neˇ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa hk'e htaˇ suhˍ leh oˇ hk'e htaˇ g'a taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le, yaꞈ hk'aˇ คุณสมบัติ leh shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hpanˍ ve law k'o le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh kaꞈ le maˇ g'a-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chehˇ nyi leh nawˬ ve ข้อมูล le biˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, g'a tuˬ เปอร์เซ็นต์ teˇ k'o cawˬ maˇ-oˬ ve naˉ le, saꞈ chi hk'a bon a le. Hk'e k'o le chehˇ nyi ve chi kaꞈ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve le, teˇ hk'aˇ law k'o nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ-oˬ ve hk'aˆ sheh geh awˬ suhˍ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o le ธนาคาร le. Hk'e te leh a shu yawˇ awˬ to ga ve teˇ hk'aˇ law k'o เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve le, เว็บไซต์ โครงการคนละครึ่ง .com k'oˆ ve naˉ. โครงการคนละครึ่ง maˇ heˆ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. A lo, oˇ nawˬ neh kanˉ ma te law mehˍ le. คนละครึ่ง maˇ heˆ. คนละครึ่ง kaꞈ ca na loꞈ la paˍ cawˬ a k'o, oˇ ve k'awꞈ nyi leh k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, chehˇ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceh tiˉ chehˇ nyi hpehꞈ ve maˇ heˆ le, yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ nyi le. Le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ลงทะเบียน k'ai taˍ ve chehˇ nyi g'a ve naˉ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve kaꞈ saꞈ chi hk'a bon teˇ hkui 12 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Maˇ daꞈ jaˇ le, 12 laˬ g'aˇ hpaˆ le. 12 laˬ g'aˇ hpaˆ ลงทะเบียน la-oˬ ceˇ, chi teˇ hkui le aˉ nyi 14 nyi awˬ hk'aw lo caˇ laˇ g'awˆ g'a ve naˉ. Hk'e k'o caˇ laˇ g'awˆ g'a ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ-oˬ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve maˇ law saꞈ chi hk'a bon le. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ suhˍ maˇ k'oˆ le, hk'aˆ hk'aw shu ca ลงทะเบียน la ve htaꞈ le, ลงทะเบียน kaꞈ maˇ law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taw kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˆ te tuˬ maˇ loˍ naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, a ma te le k'o nawˬ saꞈ leh awˬ lawn k'o บัตรคนจน ลงทะเบียน ve chi shawˉ teˇ ha pa le, hk'aˬ nyiˇ nyi hk'a gaˬ naˉ, shawˉ teˇ ha pa 15 nyi laˇ, 19 nyi le. Shawˉ teˇ ha pa 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Hpehꞈ ve chi, le shawˉ teˇ ha pa 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui ตรวจสอบ ve chaw สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ k'oˆ laˇ k'o le, biˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e te leh สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ k'oˆ laˇ k'o le, yawˇ nawˬ a ma laꞈ htaˇ g'a yuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ yuˇ ve, maˇ heˆ leh nawˬ awˬ lawn keu hpiˇ-a ve teˇ hpaˍ law k'o le, heuˆ daꞈ ve kaꞈ ทะเบียนสมรส cawˬ ve kaꞈ โสด ca te keu-a ve kaꞈ cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o ข้อมูล chaw le neˇ hui บัตรประชาชน 13 mehˆ le, saˍ ca kaˇ bon-a, คอมพิวเตอร์ hk'aw กรมการปกครอง le yawˇ hui loꞈ leh nyi-a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve k'oˆ ma, faˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ ca hk'awˇ heˍ dawˇ leh oˇ a hpuˇ k'ai shu ca nyi k'o le, ngaˬ ve awˬ lawn ngaˬ ve awˬ meh te leh หมายเลข 13 mehˆ keu piˇ-a k'o hk'a peu-eˬ tawˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o maˇ heuˆ daꞈ daꞈ ve, heuˆ daꞈ-oˬ ve, yehˬ k'a cawˬ yaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ leh le ทะเบียนสมรส maˇ te. Hk'e k'o yawˇ สมรส k'awꞈ te-a law ceˇ. Le กฎหมาย hk'aˇ suh ve สมรส k'oˆ ve le กฎหมาย ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le neˇ hui chaw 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 heuˆ daꞈ ve toˉ k'o yoˬ le, yaˇ cawˬ naˉ yehˬ k'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ทะเบียนสมรส maˇ te-a k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ law k'o maˇ heuˆ daꞈ heˆ ve shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw oˇ hk'e te-a ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ law ceˇ saˍ ca kaˇ bon. Hk'e k'o g'a pa tuˬ naˉ. g'a gu tuˬ ve. Maˇ heuˆ daꞈ leh, heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e ทะเบียนสมรส maˇ te k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ awˬ hk'e heuˆ daꞈ leh ทะเบียนสมรส te ve kaꞈ, so caˇ k'awꞈ te k'o maˇ hpehꞈ ve le oˇ ve le. Hk'e k'o ข้อมูล chi ตรวจสอบ g'a ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, g'a k'awꞈ gu ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui aˉ nyi peuˬ laˇ ve teˇ nyi le, 14 nyi awˬ hk'aw lo caˇ laˇ g'awˆ g'a taˍ ve 12 laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e te leh เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve le, a shu yawˇ awˬ to ga g'a ve naˉ chi teˇ moˍ law k'o le, hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le หน่วยงาน เจ้าหน้าที่ hk'aˆ hk'aw taˆ la leh haꞈ yuˬ ve naˉ le, ลงทะเบียน ve k'o awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ heꞈ naˉ 19 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ceh teˇ chehˇ nyi g'a maˇ heˆ shaˍ ca hkaˇ bon. Teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui chehˇ nyi maˇ g'a law k'o, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ nyi hpehꞈ. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o neˇ hui ve teˇ kuiˬ ceuˬ ca htaw k'o maˇ loꞈ la sheˍ ve oˇ hk'e ca cawˬ. Maˇ heˆ, awˬ lawn ลงทะเบียน ve teˇ moˍ k'o awˬ lawn g'a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ ลงทะเบียน teˇ moˍ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ nyi ve le. Oˇ hk'e ve nawˬ ลงทะเบียน ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ ลงทะเบียน awˬ lawn teˇ pawˆ law k'o mawˬ ve naˉ le. ข้อมูล hk'aˬ hk'e ve le, biˇ lawꞈ maˇ biˇ lawꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi htaˇ a suhˉ teˇ nyi ลงทะเบียน k'o chehˇ nyi maˇ g'a heˆ. Le awˬ lawn k'o, awˬ lawn laˬ ve awˬ lawn le กรมการปกครอง kaꞈ le chehˇ nyi leh le ngaˬ hui กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ yawˇ teˇ suhˉ le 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 suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ lawn pui teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn pui teˇ pawˆ taˍ ve naˉ, awˬ lawn pui teˇ nyi le chi baꞈ hk'aw cawˬ chehˇ nyi ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ chehˇ nyi hpehꞈ a le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ teˇ suhˉ teˇ suhˉ hk'e te chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo le กระทรวงการคลัง hpawˇ เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo chehˇ nyi tuˬ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chehˇ nyi ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ hk'aˇ sheh kaꞈ ciˉ k'oˆ k'ai a le. Teˇ hk'aˇ law k'o le เว็บไซต์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le chehˇ nyi hpehꞈ a. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le ธนาคาร awˬ maˇ k'oˆ le nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh geh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le daꞈ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ k'oˆ ma ลงทะเบียน ve teˇ k'o a ma kaꞈ shaꞈ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi chaw le yaˇ ehˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ โครงการ cawˬ ve k'oˆ ma รัฐบาล le yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ k'oˆ ve naˉ le. A ma Htaiˇ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le le ขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ceˇ le. Chi kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aˇ hpaw k'ai jaˇ law shaꞈ ca hkaˇ bon. ลงทะเบียน hpehꞈ ve nyiˇ hk'aˇ ceˇ. Teˇ hk'aˇ law k'o le ngaˬ hui เอกสาร teˇ hpaˍ taˆ veu leh เทศบาล อบต. a hpuiˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ. Yaˇ ehˉ paw la ve mehˬ ngaˬ yehˬ k'a hk'aw haˍ g'awˇ ve รัฐบาล yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve hpu chi htaꞈ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh le, g'a ca awˬ lawn g'a ca te keu ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve nyiˇ hk'aˇ hpaw ve teˇ hk'aˇ lehˬ le เอกสาร teˇ hpaˍ taˆ veu leh เทศบาล อบต. a hpuiˇ awˬ k'ai hpehꞈ a. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le application ceˇ chaw suhˉ tawˆ la ve cawˬ hk'awꞈ paˇ leh, hk'e k'o naˉ application yuˬ laˇ. Application k'oˆ ceˇ kaˇ laˇ hkawˇ le. Application k'oˆ ve ceˇ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Application chi ve awˬ le เงินเด็ก k'oˆ ve ceˇ mehˬ shaꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a ca loꞈ ve le application chaw. Oˇ ve chaw hk'e Play Store hk'aw, oˇ hk'aw ca download veu laˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o shu k'oˆ laˇ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a keu piˇ ve naˉ. Hk'e te leh chi kaꞈ g'a maˇ g'a ve kaꞈ ตรวจสอบ siˍ kaꞈ te g'a ve lawˬ leh meuˇ lawˬ k'o le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ paw la ve le รัฐบาล ga laˇ ve teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ ve chaw shaꞈ ca hkaˇ bon. Taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh le yaˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ g'a ve k'o le g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ คุณสมบัติ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'oˆ k'o chi awˬ pa awˬ e mehˬ le yaˇ ehˉ awˬ maˇ heˆ naˉ le. Awˬ pa awˬ e le, awˬ pa awˬ e le yaˇ ehˉ htaꞈ paw a ve hu a ve chaw g'a hpehꞈ ve k'o naˉ lawˬ hpehꞈ ve chaw naˉ. Hk'e k'o le yaˇ g'a hu a ve naˉ nehˬ haˉ yaˇ paw leh shu aꞈ chiˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Le awˬ pa awˬ e yaˇ hu a ve le, awˬ pa e g'a lawˬ ve, awˬ pa e g'a lawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e te leh a maˇ heˆ naˉ shaꞈ ca hkaˇ bon a cawˬ hawˉ nyi. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e le, shehˆ maˬ teˇ maˬ ครอบครัวมีรายได้น้อย Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'e yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ pa e geh g'a chehˇ ve k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e nawˬ paw ve pa taw leh nawˬ geh g'a chehˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a hu a ve k'o chehˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ law. Haˍ g'awˇ jaˇ leh yaˇ kaꞈ maˇ hu g'aˇ k'oˆ leh, oˇ yaˇ ehˉ nyi a shaˉ kuiˬ ca hpehˇ kehˬ oˇ hk'e k'o maˇ g'a mehˍ le, maˇ hpehꞈ te mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ ve teˇ shehˆ baꞈ awˬ hawˉ te g'a ve naˉ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, teˇ shehˉ baꞈ ca g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ shehˉ baꞈ ve hawˇ ve naˉ ne le. Teˇ shehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ ca g'a ve chaw teˇ moˍ law k'o hk'e, โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpu lawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui ca ลงทะเบียน ve teˇ yanˇ htaˇ le, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ awˬ pa taw maˇ k'oˆ เทศบาล ca ลงทะเบียน ve law k'o, a ma ma เอกสาร g'a yehˇ ceˇ le. Teˇ maˬ law k'o yawˇ แบบคำร้อง cawˬ ceˇ mehˍ le. ดร. k'oˆ ve 01 k'oˆ ve g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le, แบบคำร้องลงทะเบียน ลงทะเบียน tuˬ ve naˉ. Hk'e te leh nyiˇ maˬ law k'o แบบรับรองสถานะของครอบครัว ceˇ mehˍ, ดร. 02 ดร. 01 02 ve g'a cawˬ ve law le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o yaˇ yehˇ ใบรับรอง chi a shu teˇ g'aˇ รับรอง laˇ tuˬ le k'o hk'aˆ shehˍ hpehꞈ ve le. Hk'aˆ shehˍ ve law sheˍ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ yaˇ yehˇ paw ve ใบเกิด g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ ve บัตรประชา ชน le, smart card oˇ ve g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ใบรับรองเงินเดือน tehꞈ k'oˆ ve g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ law k'o hk'aˬ ma ve kaꞈ, oˇ nawˬ kanˉ te kuiˬ ve yawˇ saiˉ g'a htoˇ laˇ ve naˉ, nawˬ ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve hiˉ hpaˇ caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, k'awˇ hpaˇ caˇ chehˇ maˇ k'oˆ le. Chaw le พนักงานรัฐวิสาหกิจ maˇ heˆ kaꞈ พนักงานบริษัท teˇ hpaˍ le. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ hui kanˉ te caˇ paˍ le, a shu yaꞈ kanˉ te caˇ paˍ law k'o hk'e nawˬ ve บัตร kaꞈ g'a cawˬ k'oˆ law mehˍ le. เอกสาร htawnˍ ve le, สำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ceˇ le, nawˬ ve kanˉ te caˇ tawˇ pa law k'o, oˇ hk'e ve kaꞈ g'a pawˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ law le. Hk'e k'o suhˍ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e บัตร maˇ heˆ k'o เอกสาร teˇ ceuˬ ceuˬ le. ใบรับรอง le, ใบรับรอง chi awˬ hk'e nawˬ hk'aˆ hk'aw chehˇ chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, oˇ ve hk'aˆ sheh paw lonˉ teˇ hpaˍ naˉ nyi le, oˇ ve g'a รับรอง laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ใบรับรอง teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ g'a yehˇ law mehˍ le. Le hk'e k'o, ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ paw la taˍ ve shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh ve law k'o g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa ve hkawꞈ a baꞈ g'a ve chi kaꞈ, hk'a caweh awˬ g'aˇ g'a mehˍ le, saꞈ ca hkaˉ bon a. Hkawꞈ ha baꞈ g'a k'o hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le, hk'a dehꞈ yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ na loˍ la ve, ใส่สมรสแล้วแก้ได้ไหมคะ ตอนแรกไม่เข้าใจ ceˇ. Gu awˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ htaˇ g'a ca yuˇ ve yoˬ le, ธนาคาร le, ธนาคาร g'a ca yuˇ ve le. Nawˬ ca tuˬ awˬ suhˍ awˬ nyi leh awˬ hk'e shu k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ g'aꞈ te piˇ a le. ธนาคาร g'a ca kehˇ ve nawˬ เอกสาร g'a ca yuˇ ve oˇ g'a ca gu ve เว็บไซต์ hk'aw gu maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ รัฐบาล g'a ga hu ve awˬ lawn kaꞈ te leh le, บัตรคนจน yawˇ a shehˆ ve บัตรคนจน k'oˆ chehˇ ve บัตรคนจน awˬ lawn le. Yaꞈ nyi ตรวจสอบสถานะ k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e heuˆ daꞈ leh, nawˬ nyiˇ g'aˇ leh hk'e ทะเบียนบ้าน maˇ สำเนา a ma k'oˆ le, ใบสมรส สำเนา maˇ heˆ, ใบสมรส le, ทะเบียนสมรส oˇ ve naˉ yehˬ k'a heuˆ daꞈ awˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ ve te a law k'o awˬ hk'e, oˇ ve g'a kawꞈ piˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ te a law k'o kawꞈ tuˬ maˇ loˍ k'o, oˇ ve te a law k'o yaˇ cawˬ teˇ hk'a peu-eˬ g'a keu ve le. A shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ k'o g'a keu ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ law naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai k'o kaꞈ le saꞈ ca hkaˉ bon a chi teˇ hkui a naˍ naˍ beuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o mawꞈ geh awˬ te veu laˇ leh chaw yaˇ geh awˬ loꞈ la ve le, shaˉ chu tawˆ behˍ ve le k'oˆ ve a naˍ chi kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Htaiˇ chaw hpehꞈ ve le, ca ka taˇ mvuhˇ miˬ awˬ ca k'e k'awꞈ laˇ leh le, ka taˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'e k'awꞈ laˇ leh hpehꞈ ve law le. Ca ka taˇ mehˆ ka taˇ le, mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ ceh le, oˇ hk'e ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a faˍ ve chaw maˇ awˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh hawehˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw pehˇ g'a ve, teˇ geh zaꞈ leh dawˬ daꞈ ve kaꞈ pehˇ g'a ve le. Dawˬ daꞈ jaˇ k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nu awˬ leuˉ teˇ hk'e k'o pehˇ daꞈ ngaˬ jaˇ ve naˉ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a geh zuhꞈ tuˇ a ceh zuhꞈ ve teꞈ tcuhˉ maˇ heˆ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ lehˬ hk'a geh k'oˆ zuhꞈ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ cawˬ tuˬ te k'oˆ leh le. Yaˇ cawˬ tuˬ maˇ te kaꞈ dawˬ daꞈ jaˇ k'o kaꞈ pehˇ g'a ve le. Oˇ ve awˬ hk'e hk'e ceh ceh maˇ k'ai sheˍ. Te daꞈ ve a k'aw chehˇ ve le, te daꞈ ve. Awˬ shaˍ chaw ve. To nuˇ to shaˆ meh chi hk'e chaw maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ le toˇ ve to nuˇ to shaˆ yehˇ ve le chaw yaˇ tawˇ hkawˇ chaw maˇ yehˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ a k'o suhˍ. Maˇ suhˍ paˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na ve le. Shu maˇ suhˍ gaˇ nawˬ mehˆ k'o. Le, hk'e k'o shaˍ ca kaˇ bon chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ chi awˬ ve raˇ teˇ yanˇ chi k'oˆ ma RSV k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ te leh teˇ hk'awꞈ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Chi kaꞈ le, hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ lawˆ naˍ ve awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve, haw naˬ chiˆ naˬ tcuhˍ ve, shaˉ g'awˬ maˇ g'a shaˉ chi ve, caˇ maˇ gaˬ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ k'o, awˬ hkawˇ piˇ piˇ kaꞈ ve, shaˉ g'awˬ hk'aw le, shaˉ g'awˬ hk'aw aꞈ sheˍ ve k'oˆ ve naˉ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ hk'e, teˇ hk'awꞈ te leh shehˆ hk'awꞈ ve teˇ moˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chaw chi hpehꞈ hk'e a ceˇ le, hpehꞈ puiˉ a tehꞈ k'oˆ ve law. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ kaꞈ gawˬ ve, mvuhˇ yeˬ hkui chi peuˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ yaˇ loꞈ e ve a pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a leh shaˍ tiꞈ g'a te leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ gawˬ heuˆ tuˬ ve naˉ, taˇ hkuiˇ zuhꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ to lehˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ g'a feuˉ piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca aˉ boˆ maˇ, yawˇ maˇ kawˬ puiˉ yawˇ hteˆ baˬ ve teˇ hkui teˇ g'aˇ chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui aˉ poꞈ maˇ kawˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ to maˇ gawˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ lehˬ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ g'a feuˉ piˇ cawˇ ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Hk'e k'o a naˬ chi kaꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o laꞈ sheh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chiˇ piˇ ceˇ. Iˉ kaˆ tuˬ neˉ a leh le, hpi baˬ leh maˇ heˆ le, laꞈ sheh chiˇ ve k'oˆ ve chaw shaˉ pehˍ te leh hk'a dehꞈ suˆ chiˇ piˇ k'oˆ chehˇ ve le, yaˇ ehˉ kaꞈ le. Yaˇ ehˉ chi ma te le k'oˆ k'o, yawˇ laꞈ sheh chiˇ ve maˇ te puiˉ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ k'oˆ piˇ yawˇ kaꞈ ca te a ve le hk'e kaꞈ tcuh ceh. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ laꞈ sheh hk'aw maˇ daꞈ kehˬ ve kaꞈ loꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le, a naˬ chi teˇ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve le. A naˬ chi kaꞈ pehˉ daꞈ ngaiˬ jaˇ ve shaˉ g'awˬ caˆ hpaw laˬ ve teˇ a naˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ ve raˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw laˬ ve teˇ a naˬ yoˬ le. Maˇ daꞈ kehˬ ve kaꞈ laˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ na k'ai yoˬ teˇ pawˆ. Le sa taˇ chaw shawˉ pawˍ law k'o, le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ ve ceˇ. Aˉ nyi k'o ngaˬ hui hk'a biˇ keu a oˬ. Awˬ, chi teˇ hkui gaˬ leh naˍ manˇ kaꞈ teˇ hinˉ hpaˆ teˇ hinˉ hpaˆ g'a keu law le teˇ pawˆ ve le. Hk'e k'o shawˉ awˬ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le shawˉ awˬ k'o hk'e, เบนซิน le, เบนซิน teˇ hpaˍ 40 sa taˇ yawˇ ve kaꞈ cawˬ, 20 sa taˇ yawˇ ve kaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ ดีเซล law k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ cawˬ mawˬ le. รถกระบะ law k'o ดีเซล g'a keu ve naˉ, hk'e k'o mawꞈ htawˍ leh kaˇ boꞈ nehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le oˇ ve k'o hk'e เบนซิน g'a keu ve. เบนซิน 40 sa taˇ yawˇ ve ce shawˉ awˬ k'o le, shawˉ naꞈ ngaˇ naˍ liꞈ htaˇ k'o hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ 40 sa taˇ, 91 40 sa taˇ, E20 40 sa taˇ leh awˬ hk'e E85 law k'o 20 sa taˇ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ ngaˇ naˍ liꞈ htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˍ manˇ kaꞈ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ leh peu daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la law, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw suhˉ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ le nehˬ awˬ ceˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ a naˍ le, RSV k'oˆ ve ceˇ yaˇ ehˉ geh hpehꞈ ve le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ geh awˬ mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo suhˉ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ kaꞈ cawˬ heˆ maˇ heˆ, pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ naˍ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve ngaˬ teˇ maˬ le, ngaˬ teˇ maˬ mawˬ jaw ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e oˇ mehˍ tcuhˉ laˬ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ le, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ pa e chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi maˇ ve mehˍ tcuhˉ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ, chaw k'awꞈ hpawˇ chehˇ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ hk'e te hpehˇ baˬ ve le, chehˇ puiˉ k'o hk'e te hpehˇ baˬ ve pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi miˬ chaˇ gaˆ ve, miˬ chaˇ gaˆ leh laꞈ suhˍ k'uˉ kaꞈ maˇ daꞈ naˉ le. Hk'e te leh yawˇ teˇ pawˆ pawehˇ k'o caˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ caˇ ve chi ngaˬ teˇ pawˆ mawˬ jaw le. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ shehˍ ma chi oˇ kaˉ kuˬ hk'aw loꞈ e law k'oˆ ve, hto yaˇ yehˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ piˇ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ ma dawˆ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le. Hk'e te leh yawˇ naˬ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o oˇ ve chi coˇ awˬ hpfuhˇ ma oˇ ve kaˉ kuˬ awˬ cawˇ paw hk'aw loꞈ e law. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ g'a kuiˬ piˇ law suhˍ nyi. Hk'e k'o yaˇ yehˉ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ a ma te le laˬ leh k'oˆ piˇ leh mawˇ k'oˆ la leh yawˇ แบตเตอรี่ g'a caˇ loꞈ e ce k'o ma oˇ miˬ chaˇ, miˬ chaˇ แบตเตอรี่ le teˇ kaꞈ kaꞈ hk'aw hk'oˆ chi ngaˬ hui teˇ pawˆ pawehˇ law k'o, hk'aw hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ daꞈ kehˬ naˉ le miˬ chaˇ awˬ kaꞈ yawˇ oˇ ve สารเคมี kaꞈ cawˬ hk'e k'o hk'e oˇ ve ngaˬ hui k'aꞈ yiˍ baˬ ve oˇ hk'e ve kaꞈ laˬ ce k'oˆ ve, oˇ hk'e oˇ awˬ hpfuhˇ ma oˇ ve chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chaw laꞈ sheh, laꞈ sheh yawˇ laꞈ sheh k'awꞈ shaw leh le oˇ ve te loꞈ e leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma chi oˇ awˬ kuˬ hk'aw loꞈ e leh oˇ Oˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ awˬ cawˬ paw k'oˆ laˇ ma le, oˇ hk'e ve yoˬ le awˬ cawˬ paw k'o, oˇ hk'e hk'awꞈ ca chehˇ ceˇ hk'e k'o naˆ tsuhˇ dawˬ ve maˇ na taˉ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw naˆ tsuhˇ g'a keu ve, suhˍ nyiˇ naˬ g'a keu piˇ mawˬ k'oˆ ve ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'e g'a ga piˇ cawˬ le oˇ htaˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ ceuˬ hk'a bon chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ma. Hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw caˇ tuˬ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o Kaˇlaˇ hpu teˇ dawˬ laˬ ve chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 37 baꞈ pa g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi le Kaˇlaˇ hpu le yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo 37 baꞈ pa g'a ve ceˇ. Teˇ dawˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve 16 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, chi hk'e ma ma le, Htaiˇ hpu hk'e taw taw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ hk'e taw taw maˇ hpehꞈ jaw ceˇ. Htaiˇ hpu kaꞈ chi hk'e k'ai k'o lehˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ chi teˇ hkui. Laˇ miˬ paˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve Laˇ miˬ paˉ maˇ k'oˆ, maˇ miˬ paˉ maˇ k'oˆ le hk'e k'o lehˬ hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ jaˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve hpu chi htawˇ g'euˆ k'oˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu i ve naˉ, i k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o Kaˇlaˇ hpu teˇ dawˬ laˬ teˇ kaꞈ 37 baꞈ pa g'a ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ nyi nyi ve chaw chi teˇ hkui Kaˇlaˇ biˇ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ shaˍ ceuˬ hk'a bon Kaˇlaˇ teˇ teˇ ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve Htaiˇ hpu i a laˇ ve htaꞈ pa taw Kaˇlaˇ hpu pa g'a maˇ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ca guiˇ la ve le, ca guiˇ la ve le awˬ lawn k'o yawˇ teˇ baꞈ neˇ geh 37 baꞈ pa g'a awˬ lawn. Hk'e k'o guiˇ la gaˬ ve le yawˇ hui hpu uiˍ ve htaꞈ pa taw neˇ hui hpu i a laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˇlaˇ biˇ a mehˍ chi teˇ hkui ceˇ maˬ Kaˇlaˇ peh jaˇ. Teˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ Kaˇlaˇ teˇ mawˬ ve shaˍ ceuˬ hk'a bon biˇ hk'aw loꞈ e piˇ a nyi le Kaˇlaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ guiˇ toˇ chehˇ ve yehˬ k'a te suhˍ daꞈ le guiˇ toˇ chehˇ ve. Yawˇ hui law k'o mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ hoˆ naˆ kaꞈ na ma kaꞈ maˇ ca ku ve yoˬ. Le Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o guiˇ toˇ chehˇ hk'a biˇ g'a mawˬ le. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve hpu i a laˇ leh le yawˇ hui hpu uiˍ ve htaꞈ pa taw guiˇ la ve awˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o shaˍ tiꞈ hk'a leh te le hk'a leh faˍ chehˇ naˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'o maˇ te le k'oˆ k'o shu guiˇ la ve awˬ hpu yuˬ k'oˍ la ve. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ caˇ hpehꞈ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o hk'e shu guiˇ la law k'o ngaˬ hui kaꞈ taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve le. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ daꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ceuˬ hk'a bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ baˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ teˇ pawˆ le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh tehꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e le, g'aˆ sheh teˇ kiˉ lo ve 130 ceˇ mehˍ le. 130 gaˬ ceˇ le. Hk'aˆ ve yoˬ le. Teˇ kiˉ lo 130 gaˬ laˇ k'o le, g'aˆ sheh kaꞈ a shu yaˇ k'awꞈ yawˇ te lehꞈ loˬ le, ngaˬ tuˉ k'o te lehꞈ ve, teˇ pawˆ chiˇ chiˇ tcuhꞈ lehꞈ chehˇ ve le aˉ k'aw le. Awˬ piˍ hawˉ lawˬ le, awˬ piˍ hawˉ lawˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment hpawˇ awˬ g'aw k'ai leh le YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'aw le shaˍ ceuˬ hk'a bon le, nawˬ a g'aw loˬ le. A ma te pa oˬ. Le hk'e te pa gaˇ kaꞈ nawˬ a loˬ yoˬ le. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ chaw nyi tawˍ nehˉ k'ai ve k'oˆ ma le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui YouTube hpawˇ maˇ te tawˆ e g'a ve le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e loꞈ e maˇ gaˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui jehˬ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ g'aw k'ai sheˍ mehˍ le. น้องนิดค่ะ ceˇ mehˍ le yawˇ kaꞈ, oˇ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ le nyi ma awˬ shehˍ kaꞈ suhˉ ve awˬ ha kaꞈ feu laˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ pass pass kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ piˇ laˇ le, caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ bon ne daˇ kaꞈ le, nawˉ hpa do kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le bon ne daˇ aˉ lo nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ laꞈ nawˬ peuˬ ehˉ feu taˆ la ve le. เมธิชัย kaꞈ le awˬ suhˉ hehˉ le, awˬ bon jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. เมธิชัย จิรสกุลงาม ceˇ mehˍ le. Ca meuˉ kaꞈ le, แม่พืช ใจไหม ใจไหม kaꞈ le, แม่พืชคลองลาน มารายงานตัวครับ คลองลาน chi kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ hpawˇ yoˬ le. คลองลาน kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ ve chaw kaꞈ, na yawˬ saˍ leh kaꞈ le, na yawˬ saˍ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ awˬ ha g'a hk'e ceh teˇ taˆ laˬ lawˬ ceˇ awˬ lawn k'o, tawˇ nehˉ k'ai heˍ leh ceˇ le. Teˇ chi maˇ heˆ awˬ le. Teˇ chi maˇ heˆ awˬ shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'o, Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi le hpehꞈ hpawˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. ถามหน่อยครับ mehˍ sehˉ awˬ meh daꞈ hpaw le ceˇ maˇ hpaw mehˍ le, mehˍ sehˉ awˬ daꞈ maˇ hpaw, cuˬ hk'oˆ maˇ hpaw naˉ. Cuˬ maˇ hpaw sheˍ. Heh puiˉ hk'aw tuˬ maˇ suhˍ le, oˇ hk'e tuˬ k'o le cuˬ hk'oˆ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le miˬ tcuhˉ cuˬ hpaw ve maˇ hpaw heˆ le. Heh puiˉ hk'aw hoˆ maˇ g'a ve a. Hoˆ maˇ g'a le. Chi teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mui htaꞈ oˉ paˍ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a leh shaˍ tiꞈ hk'a te piˇ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mehˍ le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve a naˍ cawˬ hk'e k'o, HIV le hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ, tcuh yaˇ naˍ hk'oˆ ve kaꞈ, oˇ a naˍ teˇ teˇ yoˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ kaꞈ hk'a leh te leh, hk'aˬ hk'e te leh, hk'a co zuhˬ ha zuhˬ le. Chehˇ g'a tuˬ ve naˉ leh chehˇ sha puiˉ tuˬ awˬ pon hk'e k'o, chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o hk'e g'a ve ceˇ le. Chehˇ sha puiˉ gaˇ k'o g'a nyi haꞈ shaˉ ve naˉ. Chi beuꞈ teˇ co e ca k'awꞈ nyi k'o sha taˇ teˇ g'uiˬ le. Le FC te laˇ ve kaꞈ bon jaˇ le. Chaw laiˉ g'aˇ le, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ suhˍ daꞈ ve chaw kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ le. Hk'e k'o, chehˇ chehˇ leh kaꞈ, chehˇ chehˇ leh kaꞈ suh ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ lo chi hk'e le yawˇ hk'aw chehˇ kaꞈ suh ve. Chaw yaˇ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve ceˇ a shu yawˇ ve. A shaꞈ lehˬ cawˬ ve yoˬ naˉ hk'e kaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw le, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh shaˍ tiꞈ te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve chi kaꞈ shaˍ ca hkaˇ bon a. 10% neˇ hui nawꞈ tawˆ leh le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon le taˇ piˇ tuˬ te a ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma vuiˬ a ve le, teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ vuiˬ a ve yaꞈ hk'aˇ siˉ teˇ yaꞈ teˇ yoˬ le. Awˬ ceh te vuiˬ tuˬ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a tcuhˉ tuˬ huˉ maˍ piˇ a heˆ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ tuˬ naˉ, tuˬ huˉ tuˬ huˉ mawˬ jaˇ ve yoˬ nawˬ ve. Maˇ heˆ, awˬ hawˉ maˇ mawˬ ve. Awˬ hawˉ maˇ tawˆ laˇ. Maˇ tawˆ. Hk'awꞈ nawˉ htawˇ heˆ. Hkawˇ hk'e naˆ le, ngaˬ hkawˇ hk'e naˆ. Awˬ viˉ ma hkawˇ g'a na ve, shu maˇ mawˬ daꞈ ve awˬ hawˉ. Awˬ hk'e le, aˉ poꞈ chi chi hk'e te vuiˬ ve yoˬ le, awˬ ceh te vuiˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le, chi awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ te tawˆ taˍ ve le, chi kaꞈ tcuhˉ cawˬ heˆ le. Chi le awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ te tawˆ taˍ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ a ciˉ k'awꞈ gu a ve le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chi uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ leh le logo chi le. Hk'e te leh a ciˉ k'awꞈ gu pa leh chaw ceh chehˇ leh awˬ viˉ ehˉ, awˬ viˉ ehˉ k'awꞈ te taˍ ve naˉ chaw hawˉ le awˬ viˉ ehˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ awˬ ceh te vuiˬ k'o tuˉ k'o nyi sha jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ ceh te vuiˬ k'o yehˬ k'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Haꞈ lu diˬ ve le awˬ ha htawꞈ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ ha htawꞈ feu laˇ teˇ hkui Facebook haꞈ lu diˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve le hk'e te vuiˬ laˇ k'o. Hk'e te leh, hk'e te leh teˇ law cawˬ heˆ, taˇ mui heˆ mui maˇ hpehꞈ. Mawˇ feu a ve le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˆ feu a ve le. Aˉ nyi htaˇ feu ve teˇ pfuhˆ law k'o le, yaꞈ nyi maˇ gaˬ k'o sawˉ gaˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ gaˬ k'o sawˉ gaˬ ve, yaꞈ nyi feu a ve law k'o hpaꞈ nyi hpiˇ nyi htaˇ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Saiˉ maˇ lawꞈ maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o maˇ g'a feu laˇ heˆ cawˬ le. Hk'e k'o saˍ laˇ ve le, hpu oˬ laˇ oˬ ve teˇ g'aˇ le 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 taˇ dawˇ haˍ le piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga laˇ tuˬ le dawˇ law a ve, nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te chehˇ ve mehˍ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ cawˬ chi teˇ suhˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ k'oˆ leh le hk'e k'o maˇ g'a laiˉ soꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto a laˇ ve yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ hk'e k'o ngaˬ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e maˇ mvuh mvuh ve awˬ yanˇ hk'aw lo le shawˉ teˇ ha pa 24 nyi, 25 nyi te leh 28 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ le laiˉ miˬ laˬ leh awˬ hk'e jeˬ daꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh jeˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Kanˉ hk'a gu ve naˉ shawˉ hpeuꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e maˇ g'a htaiˍ htawˇ soꞈ la hehˉ le shawˉ hpeuꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ aˉ poꞈ feu hpiˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law le lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. K'awꞈ feu hk'awꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le k'awꞈ feu taˇ laˇ le veuꞈ maˇ g'a tehꞈ law k'o le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o maˇ jaˇ leh a loˇ ngaˬ mehˆ kaꞈ pawˇ meuˬ oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ na yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le g'a ga laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.